Julegaver kan være store. Yes! De kan være små. De kan være overraskende. It's the luckiest day of your life. Men denne her er kun til dig. Oh, that is cool. Daddy like. Wow. Yes. Få alt, du ønsker dig til jul. Eventyr, komedie og underholdning for hele familien. Juledagene på TV3.